Moni ndine Jackie. Nkhani ya lero ikutitengera ku USA. Dziko loti penanso zichitochito zake zimaza kupangisa munthu kuti udabwe pang'ono kuti kodi anthu amaganiza bwanji. Koma nde kuti tisachedwe tatengani chakudya tenganiso chomwera ticheze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Kayla Hodgson. Muchaka cha 2022 anali ndi zaka 23. Kayla amagwira ntchito part time ngati air hostess, koma madzulo amagwiranso ntchito kwina ngati bartender, amagwira ntchito mu bar ngati bartender. Anthu amamufotokoza kuti anali mtsikana ocheza kwambiri, anthu amamukonda kwambiri, komanso anali mtsikana wokongola kwambiri. Atanali osangalatsa basi munthu one kuti akafika pamalo aliyense basi kusangalala kuti Kayla wabwera, Kayla wabwera. Ne Kayla anali ndi mnzake wina dzina lake Sakina Thompson. Sakina anali ndi zaka 28, amachezerana apa ndi apo. Sakina ntchito yake anali nail technician, konza azimayitsala. Koma akuti ka business kake koso kanali koyenda kwa basi. Zimamuyendera zimakhala zokongola kwambiri zomwe amapanga, ndi anali otchuka nazo, anthu amamudziwa zabwinobwino, nayenso mtsikana wooneka bwino, panalibe vuto. Nde mu July chaka cha 2022 kunayimbidwa foni ku polisi. Anthu foni ku polisi, apolisi ndi chani? Nde nzima yaonera kuti ndi madutsa mu flat ina apapa, ndi neneba wa flat ya Kayla. Koma akuoneka kuti wagona pansi ali ndi magazi paliponse, pakhosi pake pakuoneka kuti munthu wamucheka pakhosi. Anamfusisisa kuti ayi munthu wachekedwa ndithu pakhosipo, munthu sakusuntha ayi. Apolisi anabwera kumeneko, kunali mpungwepungwe kunena kuti munthu wautani wachekedwa. Auti anachekedwa pakhosi from ear to ear, kuti kuchoka mbali kuli khutu limodzi likupita ku khutu linali, kuti kuchekeratu pakhosipa kuti kunali kupheratu. Komanso anambayabaya ndi mpeni kangapo. Koma amene anapanga chipongwecho samadziwika kuti ndi ndani. Anamutenga, inali nkhani yoti anthu anachita mantha iti ku apartment complex konseko kunena kuti kwaphedwa munthu, anthu sazoti wamupha ndani. Ndi aliyense amachita mantha ifa kuti sazoti wachita chiwembucho ndani, ndipo mwina abwerezanso eti. Nde anthu amakhala ndi mantha, apolisi kukhala kusakasaka kuti amene angakhale kuti wampanga chipongwe ndani. Nde samapeza kunena kuti munthu ali ndi ndani wina aliyense. Nde anakhala kufufuza mpaka anapeza mnzake wina wake, anamufunsa kunena kuti kapena anali ndi chibwezi Kaylayu kapena tiyambire pamenepo. Nde mnzake ananena kuti analibe chibwezi, koma anakhala ngati amazemberana ndi mwamuna wina wake, anamutchula dzina. Apolisi okay, at least poyambira apatu patatha 2 weeks asakudziwa nkomwe kalikonse kuti chani. Nde kumuchita cheke mwamunayo nkupeza kuti mwamunayo ali ndi chibwezi. Nde amayenda bwanji ndi Kayla, munthu onena kuti ali ndi chibwezi. Kuyang'ana chibwezi chake kuti ndani, anapeza kuti chibwezi chake anali Sakina uja. Nde zinayi zodabwitsa kuti nesa Sakina ndi mnzake wa Kayla. Ndezo kutheka bwanji kuti mnzake wina wa Kayla akunena kuti Kayla mayenda ndi mwamuna onena kuti ndi chibwezi cha Sakina. Nde apolisi anati okay chabwino, anampanga question mwamuna uja, anamtenga. Mwamuna uja anafotokoza mbali yake kuti anazemberana nayedi, koma zinali za nseri, Sakina samadziwa china chilichonse. Nde apolisi ananena kuti are you sure kuti Sakina samadziwa? Nde mwamuna ananena kuti ine ndikudziwa kuti Sakina samadziwa. Nde apolisi anachita cheki relationship ya Sakina ndi mwamunayo. Anapeza kuti relationship yake inali yovuta, ndipo Sakina yamaone kuti ndi yovuta kwambiri. Amakonda kukhala ndi mpungwepungwe mu chibwezi chawocho, mangoyambana uli pa Facebook, pa Instagram pomwe ayambananso, alalatizane, chibwezi chithe kenako chibwererenso. Nde Sakina amakonda kunena kuti munthu kungoyerekeza kuzemberana ndi mwamuna wanga kapena kutani ndikhoza kummenya. Ndipo kummenya amachita mavidiyo ambirimbiri achita unena kuti nde ndizakummenya kaya ndizakutani, ntazangoyerekeza kupeza kalikonse. Nthawi zonse amanena moopseza, mosaopa asoyi, moderera mumakhuwa pa social media kunena kuti ine munthu kungoyerekeza ndizathana naye. Ndi apolisi anazitenga serious kuti okay, nkwamba nokumpanga follow Sakina uja kuti mayendedwe yake anali utani masiku amenewo. Nde anapeza kuti amachezerana Sakina ndi Kayla uja. Ziyo zoti mpakana around masiku amenewo amene anaphedwa Kayla, anatenganapo ndi Sakina kupita out. Anapita out, anakavinavina, kenako anasiyana kumapita.
ndi apolisi anadabota sono kapena tikulakwitsa kunkayikira Sakinayu ndi anayamba nokutenga zinthu za ma devices mafoni chani achibwezi cha Sakinayo chandi Sakina yemwe ndipo ma devices iwo anapeza kuti panali tracker kuti Sakina anayika tracker pa foni ya mamuna uja chifukwa polisi amanena kuti koma Sakina sosa amadziwa kunena kuti Kayla ankakhala kuti kwenikweni koma anapeza kuti Sakina anayika tracker pa foni ya mamuna uja kuti adzimuulonda adziona kulikonse kumene akutani akupita kuonesesa kuti asakhale kuti akuyenda ndi munthu wina ndanapeza kuti atatengana kupita out ija Sakina ndi Kayla ndi chibwezi chicha anakavina nawo samatenga nzawo kupita ku out ndi chibwezi chawo mamuna ngotengana ndi chibwezi chawo chomwecho akavina kumene kucha anasiyana ndi ndani ndi Kayla iyo uja kumapita Sakina ndi chibwezi chakecho koma afterwards mamuna uja anazachokapo nde Sakina anampanga track atapanga track apeza mamuna uja anachoka nkupita nyumba kwa Kayla uja anakagona komweko nkubwerako mpamene Sakina anaonera kumene kumakhala Kayla komanso pamene anaonera kuti Kayla akuzemberana ndi chibwezi chake ndakuti Sakina anampitira ku nyumba komweko ndizi chama options zijaonera kuti wina kungoyerekeza ndizamupa anakambayadi ndikumucheka pakhosi ndikuchoka koma palibe amene anamuona koma apolisi anatsatira ma tracking yokuti unamuchita track unatere zonsezi umadziwa kunena kuti chibwezi chako chapita chakuzembera chapita kukakhala ndi ndani ndi nzako nde ndikuopseza kose umaopsezako anamufufuza mayendedwe yake nkupeza kuti ndiyeyo dana apita kwa mphanzake nkubwerako atabwerera kukhala bwinobwino ngati palibe chomwe anachita mamuna wake yososa mfusa soka likose mamuna usadziwa china chilichonse usamadziwa nkomweso kuti amamukayikira kuti kamayenda ndi Kayla kukhala kumaposita so pa Facebook so kumaposita pa social media zabwinobwino ngati palibe china chilichonse chachitika nkona palibe wina alesana akayikira china chilichonse kufikira amene amammanga ndadammanga mpamene iye amakapezeka kuti aliso ni mimba ali ni mimba ali prison ndi analemba kalata kuchonderera ajaji kuti chonde mundilole ndikabereke kunja nsaberekere ku prison mundipangire chisoni koma jaji anankanira analiwenza kusona mpangire chisoni ukachita kumucheka from ear to ear pakhosi ndene ndikakumvera chisoni mwana wanu abadwira kumene muliko nde kuyambira 2022 milandu yakhala ikudikiririka mpaka panopo sinapitirire koma mlandu wake ndi wa first degree murder nde zizamveka I think chifukwa cha mimbayo kuti amadikira kuti mwana abadwe chani akafika pena pake milandu idzapitirira nde nkhani yake yomvetsa chisoni atsikana abwinobwino onse awiri ataya miyoyo yawo chifukwa cha zochitika zopanda pake winayo chibwezi chonewa kuti kuyambira kale poko mamuna osakhazikika ufika pomamuyika tracker kutosonyeza kuti ndi munthu oyendayenda ndi mmene alili option kungomusiya ukapanga zina koma kulolera ukapha munthu basi wataya moyo wake akhala ndi mwana koma mwana oti sadzamulera akaleredwa ndi anthu ena mamuna akuphera munthuyo naye akapeza mkazi wina yonso otisiyayo zomvetsa chisoni koma ma choices achabechabe anthu ena ndi mtima wawo sunga adziwiretu kuti kodi uyu ndikantere kaya ngatali nzako kaya sinzako koma ndikantere kodi apanga react bwanji koma nkhani yake ndi mmene inayendera ya Kayla ndi nzake Sakina zikomo kwambiri.